Video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Oke guys, gua lagi mau ke Alfa mau ngecek suara mic yang 4 suara. Kita belanja ke Alfa, tapi ngomongnya pakai mic. Oke, maju. Baik guys, kita cobain aja ya guys, gimana responnya. Oke guys. Kita cari apa dulu guys? Es krim, maju. Kita nyari dulu makanan guys. Ntar kita pasti kasir, kita tanya-tanya pakai suara mic. Oke. Anjrit. Aduh guys. Buat kalian jangan lupa subscribe guys. Oh, gua juga pakai ini. Oke guys. Aduh, gua mau ngambil dulu. Mau ngambil apa sih? Gua tep, mana tep? Tep gimana? Gua malu semua guys. Tapi ini demi kalian, demi hibur kalian. Ya, kita gila-gilaan, kita gokil-gokilan, oke guys? Jangan tep yang itu, tep yang botol. Gak ada ya? Gak ada ya? Oh, itu bawah tuh. Ntar akhir kita tanya-tanya, oke? Guys, kalau kepala kalian panas lagi pusing urusan rumah tangga, masuk aja guys di sini didinginin guys, emang lihat guys. Oke guys, apa lagi guys? Apa lagi guys? Ini punten. Guys, pakai apa suara mic guys? Nyari apa lagi ya guys? Satelit. Aduh, jokot. Iya. Udah kita oke guys, kita istri gue juga hampir gemuk. Istri gue juga sampai malu guys, gak mau bareng sama gue. Aduh guys, nyari apa lagi ya guys ya, gue bingung guys. Hah? Snack. Oke, kita beli snack katanya guys. Ini beli snack guys, bagus. Sampo. Buat coli. Si anjing. Sabun anjing. Oh, salah jalan guys. Aduh. Istri gua ada lagi guys. Ibu negara bagaimana? Aduh. Udah cepetan. Udah, kita mau ngambil snack. Kita sebenarnya sih gua malu itu di depan ada ibu-ibu yang lagi belanja, terus di kasirnya gua lagi nungguin kosong dulu, makanya gua nyari-nyari yang enggak ada. Udah belum? Enggak, itu snacknya. Nggak usah snack kan. Oh, udah. Sudah yuk. Oke guys. Nah, next kita bakal lanjutin nanyain kasir pakai
mic 4 suara. Oke guys, bye bye. Ntar next video, maksudnya bye bye. Ntar gua kamera belakangin dulu ya guys ya.